Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi d aseggas amaynut, 2021. Ilmend n wayagi, nesnubget-d sin inebgawen s wazal-nsen. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur-neɣ. Azul a Massa, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran nekkni mi d-nerza ar dagi ɣur-wen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef tinebgi-agi, ɣef lɛerḍ-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Ad d-iniɣ daɣen aseggas ameggaz, bien sûr. Akk wid i ɣ-d-isellen, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah. D win ad d-yawin lxir d lehna, ncallah, akk i tmurt, ncallah. Tanemmirt. I kečč ay uḥric, d acu ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ azul fell-awen, aseggas ameggaz, ncallah ad ken-id-ittaf bxir wala xir. Ad ken-id-ittaf bxir wala xir. D ayagi. Bxir wala xir, d ayagi akk i neṣleḥ. Tanemmirt-ik. Isem-ik ay uḥric? Samir Ben Milud. Samir Ben Milud d ilemẓi amecṭuḥ n 11 n yiseggasen, icennu akked ɛemmi-s Kamal Inran, yak akka? Ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen, rajut tadwilt-nneɣ si ɣer ticki mi ara d-teffeɣ. Tanemmirt-nwen s umata.